paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istoryaan na daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nung yabida tayo, anay! Kapitan Enteng! Ay na, nagpintas mo din dito yung cellphone mo, kaanakan. Ay, unang kay. Kagat-gatang ko lang dito iti kalman. Manungat yung pinanggatag mo. 6,000 pesos is, ang kay. 6,000? 6,000 nga peso? Ang naging ng bedaytan. Ay, nangina talaga ti kastoy asilpaon. Ay, Dagitoy ko na dang bagong unit. bagong unit. Original. Ano ron? Ay, unang kay. Ay. Angam, dipindi mo't lang iti tao amang usar. Gimatang iti baro asilpon kaw. Tapno at naman usar nga gay ayam. Ay. Amom ka di jay sikat nga ayam nga imil. Imil? Ay, jack amo da kita. Day jay tay ayamang. Enteng, masapa ta amapan ijay ili ita. Hanggang no awan tinasapa ak tricycle ijay paradaan. Awan pagluganan ta. Un ngagpeso. Ni ngay nga takwarog. Dumagas talangan iti balay na. Isulangan ti arkilaon ta amapan ijay ilay. Ay, mga dudi pa'y nakariing dayjay. Mapuy-puyatan na kanayon. Gapo iti panagay ayam na iti... Anyan ko na dayjan. Imil? Ay, when nga road, naadik matan iti games. Noan niya launay ayat ada iti day tanga ML akon kunada. Dinakdamagan Tajak amo day ta. Ala, saanin aday ta ti pagsaritaan ta? Mapantakit dayn. Amangad numala daw ta iti papananta. Kapaganda ka dito'y kwarang. Kunak no nagpasadakan. Ha? Ay, kuwang kay. Naldawanak mo't ngamin nabimangaw. Iswadya ako nagpasada. Gapo iti kaay-ayam mo iti silpon anya. Wan nga rodang kay. Ay, narigat mo't no agulbudak. Iso ngay bagak ti agpaisaw. Anya ayat ti adda dita Mobile Legend aday ta. Ah, ay kuwang kay. Kayat mo, tasuruan ka. Ay sa anak nga interesado. Kung kunam lang dayta. Angam no maadal mo, ay saus. Ang mga nudimon ton masikaso ni Antibana. Nagbayag bitin ni kagawan ko na. Ita pa'y urayak. Ang mga noo may pailaeng, Kapitan. No niya launay ati pagbisian na mo't dayja abaak. Ay na, inton kwan ang mga numangag na kayo. Makapungtot lakit di. Nangaron naskin apirmaan na tapno maitulod ko na ito resolution iti munisipyo ito malam. Anggal. Ururayon nyo ka din ni kagawad ko anang. Ay, itay pay. Apay, nakita. Dahil man now. Nakatugaw iti abay ti pustay. Busy nga gay ay ayam. Salpag tikas to'y. Bakitan ang naadik iti ay ayam. Ay ayabang man taong takman. Nagurayak dito'y. At dagayam dita. Apay kagawad. Dapat patag ka diti panagay ayam mo iti cellphone ng ti trabahong dito'y. Pasensya ka na, Kapitan. Kunak nga may nawanan tinaskan nga ramidak dito'y. Kat may bagakan ka nga dapirmaam. May sakamit nga adik iti cellphone. Hinton ko. Di munto pa yan masangot aglako iti tersinam. Ay. Sana bali Kapitan. Takwarta mo laang daytoy no lalaingag tagay ayam. Ay, awan nagdumaan nyo ka ni Kwaraw. Saan bagkit di? Ay na. Naglainga ka talaga. Ay, naglainga ka talaga. Ay, uray sana ako nagpasada. Kwartamot lang na ito. Ay! Talaga di mo kabailan asar dengan data kaay-aya mo. Ah?
Kahit mong sakit dito, kumpis karek ti cellphone ba? Na, apay nga angkay. Kat kwartak matinggatang ko iti daytay. Umapal kan sa mait. Ah, Iba kam lang tay surukan. kasano asurwan na kat? Awan cellphone ko? Ala, sit down beside me angkay. Ah, Sit down. na. Oh, daytoy pa lang cellphone ko ti usarak amang isuro kada kayo Ang aminton na adalyawn, gumatang kayo matan itibuko yung asilpaon. Nagadumating bagamon. Di mo pa'y naisursuro no kasano dayta. Kastaw. Buyamang kail. Ah. Isurok no kasano ti mga ayam iti daytaw. Kita mo. Maray, gumatangak man. Anya tigatangam, Maray. Gumatangak iti kapi kan asukar, kan 5 kilo abagas. Mabitla ang Maray tanay, jak mabalin nga ipos daytoy ay ayamag. Anya? Ay, naadik kan talaga. Huwag nga rod, Maray. Namangano kaya't mamatay, soro ka. Yo, ang mga noong tanak ni Badung ko, nusursurwak day tangay ayam. Malakit din. Di gagatangak, itad mo. Mabitla ang nga rod. Jak mabalin nga ipos ko naklang nga ruday. Ay no din na kahit alakwan di saan laang. Mapanak gumatang ijay tersina ni Mari Kunsyang. Sigay, agay ayam kalapaditan. Uray agmalmalam. Isiramkit din ato'y tersinam. Tapno makakonsentrate ka. Ha? Suron ka. Gantay ta. Ha? Nalaing ako na talaga. Atiwa ko ni kagawad ko nang. Karitak sakit di at agwan-unwan kami. Ay! Hindi, bagtanda ka gayam dito ko. Ha? Itay ka pa asap sa pulit iji paradaan nyo. Apay ka diyang kain? Kumayak pa nin agpasuro nga gay ayam iti imil. Ha? Bitin mo tiin surum kanyak ide na minsan. Kung nagtumat ngamin kada kayaw, nagmayat ti agay ayam. Surwan ako na. Suruan kayo inton sumarunaw. Na. Naskan ngamin nga dabukod yung asilbaon. Sige. Gumatangak. 6 days more to go. I will gatang my cellphone online. Ha? Adanton cellphone ko. Unang kain. Sige. Sakay to isuro no adan silpon yaw. Kada kayo mananang kail. Di yung kunan ngagpaisuro kayo manain. Saan? Umay ko la ibagakan ka nga agsweldo ak enton malim. House! Kasta ka day! Shh! Dontok. Mapanta iji ilay. Kadwa na kagumatang iti silpaon. Kaslamat la iti silpon mau. Ay, di talaga ayam. Unangam. Arkilam ti tricycle ko Na. Alangan mo ta saan? Di mo't makataray day tanuan gasolina na. Malala. Sakti baka mo. Mapanak pa ila iji barangay haul. Dagasin nakto ijay. Nay, si kamot ti masabat ka, maribanang. Sa dino tinagapwam. Ay, naggapuak man iti Teresena ni Mari Kuanang. Ang dimot ng lukat. Ay namaray, apay. Di mo pa'y amo aya. Saanin nga aglaklako ni Marikwanang. Duan alawas ang nakasira ti tersinan. Kasta aya. Apay ngay. Masadot ka nun nga aglakaw. Masadot nga ta. When no, di nalakayat ama disturbaw iti panagay-ayam na iti cellphone. Ay, kaslakastan amare. Iso nga rod nga ijaya kung tersina ni Marikun siyang agumat gatang. Kasta ka day. Naimbag lakit din taimbaga marituyang. Amok taon timapan ko paggatangan inton sumaruno. Ay, nakagatang akong iti cellphone ko. Makayayam ako nakaskan kakwaraw. Unang kail. Eh, Ang sa kailangang makayayam iti rabi ay. Gaputay ti aldaw. Mapan kayo matag-duty di barangay haul. damit Saturday, Sunday. Gumatang ka nga rudan iti wifi mau. Tapno at-adda na sa isayati panagayayam mau. Kan tapno nalaklaka ti panang isurukan ka. Win, kaanakan. Naibusan ti pagasta inteng. Pitsa 5 itan. Saan kayo kadipay ang nagunuraryom? No adda dintad ko kumaadagos kan. Apay nga raw akas ta ti panagsaom. Na, Agdamdamag aklaang mate. no kunak nga awan. Mangisagana ka man iti kanak na mga anak ko.
Ada guru oray at trabaho iti barangay hall. Ano sam ti agsida iti tuyo? Ah. Taawan met nga rod ti honoraryum mo nga inyawat mo. Unay kan pagsida na iti tuyo. Ah, Jakod kaya ti mga nagtulangan ni Jerwar. na. Ala, inakon! Na, itaman pa ana sa pakangay dito'y barangay hall, kagawan. Nadamag ko ngamin ang nakagatang kan iti baro a cellphone mo, Kapitan. Hindi ko man nakagatangak. Kita aglaang no gusto mo laang tararamidam nga agay-ayam. Jesus! Saanin ang masapol? Expert ito? Ay, kasta aya. Oo. Ay, lalaingam nga rod Kapitan. Adnan, datamang nga rod agay-ayam. Takita agman no kasano ti kinalaing mau. Na, tasak pati ka rito. Sige. Agure ka, talapas sa klagtar aramida. Wait for me! Awanan ti kanenta inteng. Apay, aging gakadiita kat awan pay laang ti honoraryum yo. Yawan pa yung garot. Jak amo no kaano da nga itid. Pangalaan ta nga rod iti kanenta. In ka umutang ijetersi na ni kagawat ko na nga. Ibaga mabayadak inton agsuldoan. Sige. Padasak ti mapan inton malam. Ay, awanan at talaga ni Marikuanang naadikon nga agay ayam iti cellphone na. Okay laang matkitdikan kwa na. Tawan mo't asawa na. Agla ko man kan saan, mabalin lata. Tawan mo't tipakpakanan na. Ay, Antay, ayan nga, Uncle. Awan pa'y mat. Itay pa'y labigat anapan ija barangay hall. Hoy, ang mga nobisi manan nga gay ay ayam iti email. anya, ni Kapitan, agay ayam batan iti Mobile Legends. Katuwain, hindi pa ila namin sa naging matang iti silpon na. Abay, di na imbaga kada kayo, Antay. Kaya't naasawan. Silpon tinangigatangan na iti honoraryum na. Ha? Ay, Ha! di yung ungtan niya ang kalinteng. Ah? Tama nga no siya kamati ungtan na. Agsaga na kanyak dayjay inton sumangpait. Ha? Kaya't nansamat na maitulad ka ni Marikuanang. Akas taunay ti pan nakaadik nan. Gapo iti day ta Mobile Legends. Ha! Apay anarabian ka, intay. Dangamin inaramid ko di barangay hall, iso adarabyanak. Ah. Apay aya. Isugayam nga awan inyawat mo kanyak nga honoraryum mo. Gapo tagimatang ka iti cellphone mo. Tapno makaayayam kamot iti Mobile Legends. Ah. Ha. Sino tinangibaga? Ni Kwarog. Na, Anusak nga agsidsida iti tuyaw? Angam si ka? Adda kalagayam ijay barangay hall nga agay ayam iti ML? Wen, anda nga rod libre ay wifi. Na, kasumungbat ka pa'y laang ta! Ay, anday. Hintay! Kumanaw kan! Di ka lamabain na kapitan ka? Agam adik kamot iti ML? Nagpadaan yun ka ni Marikuanang! Hay, opisyal kayaw? Agam kastakit din ti an aramiden yaw? Imbes at itrabaho yo ti intunaran yaw! Ala! Pumanaw kan! Maban kan iti kayat mo, papanan! Pangasip dungaw. Awan tayo mo nga papanang. Kasta ah? Daytoy gayam ti rason. No apay akanayon ka ang marabyan. Kastoy ti rumbang iti daytoy. Apay nga, dinadahil mo ti cellphone ka 6,000 data. Ay, awan bibiyang ka. Oray pa'y milyon dayta. Dakat kapitanan nga agay ay ayam iti ML. Sorry. Jakton ulitin. Sorry. Ay, saan adakas ti ag ML, Kapitan, kan kabarangayan. Ngam, ikanyo iti oras dayta. Saan at ti cellphone ti mangimanihar kada kayo. At damot la kada kayo dayta. Ti pagsayaatan nyo, ti kitain nyo, kabarangayan. Ala, sige.
Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang liabida tayo, anay! Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.